وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بسند متصل إلى إمام بخاري أنه قال باب قول الله تعالى فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. قال حدثنا يحيى بن بكير حدثنا ليث عن أقيل عن ابن شهاب حدثني عروة أن المسور ابن مخرمة وعبد الرحمن ابن عبد القاري حدثه أنهما سمع عمر بن الخطاب يقول سمعت هشام بن حكيم يقرأ سورة الفرقان في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستمعت لقراءته فإذا هو يقرأ على حروف كثيرة لم يقرئنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فكدت أساوره في الصلاة فتصبرت حتى سلم فلببته بردائي فقلت من أقرأك هذه السورة التي سمعتك تقرأ؟ قال أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت كذبت أقرأنيها على غير ما قرأت. فانطلقت به أقوده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على حروف لم تقرئنيها. فقال أرسله اقرأ يا هشام. فقرأ قراءة التي سمعته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك أنزلت. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ يا عمر. فقرأت التي أقرأني فقال كذلك أنزلت إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. رضي الله عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى ولقد يسرنا القرآن لذكري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل ميسر لما خلق له يقال ميسر مهيأ. وقال مطر الوراق ولقد يسر القرآن لذكري فهل من مدكر؟ قال هل من طالب علم فيعان عليه. قال شيخ حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث قال يزيد حدثنا مطرف بن عبد الله عن عمران قال قلت يا رسول الله فيما يعمل العاملون؟ قال كل ميسر لما خلق له. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وبي قال الشيخ حدثني محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن منصور والأعمش سمع سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان في جنازة فأخذ عودا فجعل ينكت في الأرض فقال ما منكم من أحد إلا كتب مقعده من النار أو من الجنة. قالوا ألا تتقلي؟ قال اعملوا فكل ميسر لما فأما من أعطى واتقى الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. باب قول الله تعالى بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ والطور وكتاب مستور. قال قتادة مكتوب يسترون يخطون في الكتاب جملة الكتاب وأصله ما يلفظ ما يتكلم من شيء إلا كتب عليه. وقال ابن عباس يكتب الخير والشر يحرفون يزيلون وليس أحد يزيل لفظ الكتاب من كتب الله عز وجل ولكنهم يحرفونه ويتأولونه على غير تأويله. دراساتهم تلاوتهم وعية حافظة وتعيها تحفظوها. وأوحي إلي هذا القرآن
لأنذركم به يعني أهل مكة ومن بلغ هذا القرآن فهو له نذير. وقال لي خليفة بن حيات حدثنا مؤتمر سمعت أبي عن قتادة عن أبي رافع عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما قضى الله الخلق كتب كتابا عنده غلب أو قال سبقت رحمتي غضبت فهو عنده فوق العرش. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم. وبه قال حدثنا محمد بن أبي غالب حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا معتمر سمعت أبي يقول حدثنا قتادة أن أبا رافع حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق الخلق إن رحمتي سبقت غضبي فهو مكتوب عنده فوق العرش. والله خلقكم وما تعملون إنا كل شيء خلقناه بقدر. ويقال للمصورين أحيوا ما خلقتم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. قال ابن عيينة بين الله الخلق من الأمر لقوله تعالى ألا له الخلق والأمر. وسمى النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان عملا. قال أبو ذر وأبو هريرة سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال إيمان بالله وجهاد في سبيله. وقال جزاء بما كانوا يعملون. وقال وفد عبد القيس للنبي صلى الله عليه وسلم مرنا بجمل من الأمر إن عملنا بها دخلنا الجنة فأمرهم بالإيمان والشهادة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة فجعل ذلك كله عملا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رضي الله عنه وبيليا قال حدثنا عبد الله بن الوهاب قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة والقاسم التيمي عن زهدم قال كان بين هذا الحي من جرم وبين الأشعريين ود وإخاء وكنا عند أبي موسى الأشعري فقرب إليها طعام فيه لحم دجاج وعنده رجل من بني تيم الله أكانه من المولى فداه إليه فقال إني رأيته يأكل شيئا فقدرته فحلفت لا أعكله فقال هلم فلا أحدثك عن ذاك إني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في نفر من الأشعريين نستحمله قال والله لا أحملكم وما عندي ما أحملكم فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بنهب الإبل فسأل عنا فقال أين نفر الأشعريون فأمرنا بخمس ذود غر درا ثم انطلق قلنا ما صنعنا حلف رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحملنا وما عنده ما يحملنا ثم حملنا تغفلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه والله لا تفلحوا أبدا لن تفلحوا أبدا فرجعنا إليه فقلنا له فقال لست أنا أحملكم ولكن الله حملكم إني والله لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير منه فتحللتها. رضي الله تعالى عنه وبه قال الشيخ حدثنا عمرو بن علي حدثنا أبو عاصم حدثنا قرة بن خالد حدثنا أبو جمرة الضباعي قلت لابن عباس فقال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إن بيننا وبينك المشركين من مضار وإنا لا نصل إليك إلا في أشهر حرم فمرنا بجمل من الأمر إن عملنا به دخلنا الجنة وندعو إليها من وراءنا قال آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع آمركم بالإيمان بالله وهل تدرون ما الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وتؤتوا من المغنم الخمس وأنهاكم عن أربع لا تشربوا في الدباء والنقير والظروف المزفتة والحنطمة. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم.
حدثنا قتيبة بن سعد حدثنا الليث عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم: أحيوا ما خلقتم. حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد عن زيد عن أيوب عن نافع بن عمرو رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقول لهم: أحيوا ما خلقتم. حدثنا بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. حدثنا محمد بن علاء حدثنا ابن فعيل ابن عمر عن أبي زرعة سمع أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فيخلق ذرة أو ليخلق حبة أو سعيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. باب قراءة الفاجر والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم لا تجاوز حناجرهم. وبه إليه حدثنا هدبة بن خالد حدثنا همام حدثنا قتادة حدثنا أنس عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالأترجة طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وبه حدثنا علي حدثنا هشام أخبرنا معمر عن الزهري وحدثني أحمد بن صالح حدثنا عن بسة حدثنا يونس بن شهاب أخبرني يحيى بن عروة ابن زبير أنه سمع عروة بن الزبير قالت عائشة رضي الله عنها: سأل أناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال: إنهم ليسوا بشيء. فقالوا: يا رسول الله، فإنهم يحدثون بشيء يكون حقا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تلك الكلمة من الحق يخطفها الجني فيغرغرها في أذن وليه كغرغرة الدجاجة فيحلتون فيه أكثر من 100 كذبة. قال: حدثنا أبو النعمان حدثنا مهدي بن ميمون سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج ناس من قبل المشرق ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم إلى فوقه. قيل: ما سيماهم؟ قال: سيماهم التحليق أو التسييد. رضي الله عنكم. باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط وأن عمل بني آدم وقالهم يوزان. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. حدثني أحمد بن إشكاب حدثنا محمد بن فضيل عن عمار بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان
الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رضي الله عنه: القرآن العظيم أنذر بما أنذر، وسنة المطهرة أنذرت بما أنذرت، والعلماء بالله أنذروا بما أنذروا، والقلوب تزداد قسوة، والجوارح تزداد الفترة في الأعمال الصالحة. وإلى ما بعد الإنذار القرآن إنذار، ولا بعد إنذار السنة إنذار. يا كم آية زجر قرأناها، ويا كم نهي قرأناها، ويا كم حديث نبوي قرأناه، ويا كم موعظة سمعناها، والقلوب ماشي أثر فيها، والسبب الران غلب عليها وحجبها. منين تؤثر الموعظة في قلب غافل محجوب؟ القلوب مقفلة ما تلج إليها الموعظة، فلو ولجت الموعظة إلى القلب لأثرت فيه تأثيرا بينا، ولكن الله ينظر إلى قلوبنا القاسية هذه يلينها ويجلي الرين هذا الذي غلب عليها. والحجاب الشديد كوننا ندخل في الأعمال الصالحة ولا نجد لها لذة، لا لذة في الصلاة، ولا لذة في التلاوة، ولا لذة في الذكر. يدخل الإنسان صلاته التي هي صفوة أعمال ما يخرج منها مفلس، وكله سبب خراب القلب. فلو صلح القلب لوجد الحضور. اسعوا في صلاح قلوبكم وتطهيرها من حب الدنيا وشهواتها ولذاتها، ولا با يصلح القلب إلا مفارقة المعاصي والذنوب. وأما ما دام الإنسان غارقا في المعاصي لا يحسب أن قلبه با يصلح أبدا. والمعاصي في هذا الزمان كثرت، والغفلة عمت القلوب. يمر على الإنسان يومها وليلته وعشبه وشهره وعامه وهو غافل عن مولاه، غافل عن آخرته. ما يسعد له فيه عمل مقبولة، تمر الأيام والليالي وهو عليه كلها ماهيله. تتجرأ على الله العاصي بالمعصية وهو مطلع عليك ويراك، فإن كنت يا العاصي تعمل معصية وأنت عالم بأن الله يراك ومطلع عليك، فأنت غير مبال بربك، فعقابك بايق شديد. وإن كنت تعمل معصية ولا أنت مصدق بأن الله يراك ومطلع عليك، فأنت كافر. ولا بد لك يا العاصي من ملازمة الخصلة من تلك الخصلتين، وكلهن وبالهن شديد وعذابهن شديد. ارجعوا إلى الله وأنيبوا إليه وتوبوا إليه. ما فارق المعصية والذنوب
العاصي وفارق المعصية والذنوب. العاصي يتوب من معصيته، والمذنب يستغفر من ذنبه، والمقصر يرجع من تقصيره. الحمد لله ربي ما قلد بابه في وجه أحد، بابه مفتوح، متى أقبل عليه الإنسان قبله. وعاملنا ربي بما لا نستحق من النعم، أوجدنا من العدم وأكرمنا بالإسلام، وجعل نبينا خير الأنام. نعمة عظيمة اشكروا الله عليها واسألوه دوامها، وعرفوا حق النعمة وحق المنعم. والله يوافقني وإياكم لشكر النعم، ويحفظنا وإياكم من المعاصي التي توجب البعد عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم. وقال انتهزوا فرص الأوقات والأيام. الشباب يغتنم شبابه ويجرد همه قوية في طلب العلم، ويواصل السرى في طلبه، ويعطيه كليته، ولا بد ما يفتح الله عليه. والكهل يغتنم كهولته، يقبل على العمل ويعمر المحاريب بالصلاة وبكثرة التلاوة والذكر. والشيبع يغتنم شيخوخته ويقبل على العمل، وإن عجز عن التهجد يلازم التلاوة والذكر وكثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. بادروا بارك الله فيكم بالعمل بالمذاكرة، وسروا قلب حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم بالنشر الدعوة إلى الله، خصوصا أنتم يا أهل البيت. والله في الأخلاق الحسنة ولين الجانب والتواضع مع كل الناس، وكونوا مثالا حسنا في العلم والعمل والتقوى والاستقامة والطاعة والعبادة والصبر والثبات والأخلاق والأذواق والبذل والعطاء في نشر الدعوة عامة، بالقول والعمل والحال والمال والإيثار بكل ما لديكم، والإخلاص والأمانة والمعاملة والمعاشرة. هذه هي محاسن الأخلاق، وهذه هي حلية الفاخرة التي لا بد لكل علوي أن يتحلى بها. كم من واحد تمر حياته ما بدا سأل زوجته عن صلاتها وهو متعين عليه تعليمها، وإذا ما علمها يتعلق بعنقه يوم القيامة، بتقول يا رب انصف لي من زوجي فإنه عاملني أمور ما علمني أمور ديني، وولدك كذلك وخادمك كذلك. واحفظوا أولادكم من جليس الضد، وراعوهم وحثوهم على حضور مجالس الذكر وملازمة تلاوة كتاب الله، ولا تضيعوهم. وقوموا أنتم في مركز العلم، خلوهم يقتدون بكم. فالابن إذا شاف أبوه ملازما للعلم والمدارس والمحارب ما له عذر ما يقتدي بأبيه، وإن شافه إلا ضائع ما له عذر ما يضيء كماه. سوء العلة إلا الإهمال، من أهمل أولاده في الصغر ضاعوا في الكبر، والمدار كله على التربية. سوء سير سلفنا في المشرع، تربى بأبيه وتربى بجده وتربى بعمه، تربى بخاله. لولا المربي ما عرفت ربي. خصوصا نحن يا أهل البيت متعين علينا الإحياء سير سلفنا
ومآثرهم واقتداء بهم والمشي على طريقتهم والاهتداء بهم. وقال شول العلوي إذا ما سلك مسلك العلويين ما هو علوي، وإذا ما عمل بأعمال العلويين ما هو علوي، وإذا ما تأدب بآداب العلويين ما هو علوي، وإذا ما مشى في طريقة العلويين ما هو علوي، وإذا ما تخلق بأخلاق العلويين ما هو علوي. منين با يقع في العلا وهو في الأسفل. وقال ماشي أضر على الإنسان من مخالطة الضد، ولو كان سيد وطريقته ما هي زينة لا تخالطه، لأنه قد ضيع نفسه وعاد بيضيعك. عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. وأعظم السلف لنا الحبيب المعصوم حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، واجب علينا نقتدي به في أقواله وأفعاله وأعماله ونمشي على صراطه المستقيم. وأهلنا كلهم صالحين وكلهم علماء. إذا طالعنا سيره صلى الله عليه وسلم وجدنا أهلنا العلويين على طريقته القدم بالقدم، ما حدوا عنها طرح بنان. قال سيدنا عبد الرحمن بن مصطفى العدروس عالم فاضل أبي ثم جدي، هكذا نسبتي إلى المختار، وأنا أرتجي كمثل أصولي ذاك الأقصى من الغفار. ليتنا لما فتتنا الأعمال أهلنا وأحلاكهم نتأسف عليها وألا نحتصر عليها. يقول يا نفسي قد قطعت بي عن مقامة الرجال وعن مراتبهم وأوقعتينا في مخالفات. ويذكر ما فعله من مخالفات ويندم على فعلها ويتوب منها ويسمر في طلب المعالي ويقهر نفسه على الأعمال التي توصله إليها. لا بل تمر عليه سيار سلفه ويسمع بأعمالهم وأخلاقهم وأحوالهم وما أكرمه الله به من الشريف المنزلة في الدنيا فضلا عن الآخرة، ولا تحدثه نفسه بالعمل بما عملوا أبدا، ويبقى مستري بحالته الرذيلة هذه التي هو ملابس لها. هذا من أي شيء؟ من فساد القلوب وقساوتها. والأعمال في هذا الزمان مفقودة، وإن وجدت الأعمال فهي معلولة. ما يعمل الإنسان العمل إلا وفيه ألف شائب، الرياء فيه والعجب فيه والتسنع فيه مخرج من كل مكان، والتوفيق بيد الله. الله يوفقني وإياكم للخير ويعيننا عليه. وقال أمر المعاشي شتت بالناس، والسبب عدم الثقة بالله وعدم القناعة بما قسم الله. وقال لا حد يحتم برزقه أبدا إن كثروا عياله وإن قلوا وإن غلى السعر وإن رخص، والرزق في أم الكتاب مقسوم. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. وقال لو صرف الناس همتهم ووجهتهم هذه التي صرفوها لطلب الدنيا في طلب الآخرة با يدرك الدنيا والآخرة، ولكن ما عاد حد يطلب المعالي
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. الصحابة رضوان الله عليهم بلغوا العلم عن الحبيب صلى الله عليه وسلم وتلقاه التابعون عنهم وتلقوا عنهم من وراء التابعين العلماء بالله. الحديث الذي خرج من شفتيه صلى الله عليه وسلم نقرأ اليوم بألسنتنا ونسمعه بآذاننا. الله يجزي العلماء بالله خيرا. الصحابة الله خصهم بمرتبة ما نالها أحد. صلوا قفاما وأمنوا على دعاء من وخاطبوا من وضيفوا من وأكلوا مع من وجاهدوا مع أشرف المخلوقات صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الله يرضى عنهم. الله يرزقنا محبتهم وحسن الأدب معهم ويحفظنا من سوء الاعتقاد بأحد منهم. يا رب احفظ عقائدنا من سوء الاعتقاد بأحد منهم حتى نلقاك وعقائدنا سالمة. وقال الآن تلقانا أسماءكم لمذاكرة وتزغوا لها وأقبلتوا بظواهركم وإقبال كل خير كبير. العلة إلا إعراض ولا با تخيبون من أقبالكم هذا إنما عادكم ساعدوه بالإقبال الباطن. فإذا ساعد الإقبال الباطن الظاهر تظهر ثمرة المجلس وبا يسرنا منكم إذا رأيت ثمرة المجلس ظهرت فيكم وأشرقت أنوار الأعمال عليكم والتوفيق بيد الله. ما عاد معنا إلا أن نقول اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وافقنا للخير وأعنا عليه. وقال رضي الله عنه مخاطبا لهم للحاضرين جئت لحضور ختم صحيح البخاري. الله لا يخيبكم والسعي إلى حضور مثل هذا الجمع من أعظم المنن الذي اختص الله بها العباد. والجمع هذا بتعود بركاته على أهل الوجود كلهم. ومعنا الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم جاهه وسيع ونحن وأنتم ضيفان الحضرة المحمدية وهي تفيضه على المتعلقين بها ونحن بندخل على الحضرة الأحدية من باب الحضرة المحمدية. الحمد لله إني قرأت صحيح البخاري هذا وأخذته بالسند عن رجاله وأجازني فيه وأنا أجزتكم جميعا في قراءته وأجزتكم تجيزون عني. قولوا قبلنا إجازة. ونسأل الله كما جمعنا وإياكم في هذا الوقت الشريف على سماع حديث حبيبه صلى الله عليه وآله وسلم أن يجمعنا به في اليقظة والمنام وفي الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة وهو راض عنا. الله يصرفني وإياكم من هذا الجمع وذنوبنا مغفورة وقصورنا مجبورة وقلوبنا بمحبته ومحبة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم معمورة. الله يجعل هذا اليوم
من أبرك الأيام علي وعليكم وعلى من حضر هذا الجمع الشريف وعلى إخواننا وأصحابنا وعلى المسلمين أجمعين. تقع ساح شريفة كل يقسم في غيرها وسرها وبركاتها وتبقى بركاتها معنا إلى يوم الدين، ويجعل هذا الختم سببا لنا في دخولنا الجنة بغير حساب. الله يجعل قرانا منه رضاه عنا. الله يصرف ما بكي من أعمارنا في طاعته ورضاه، ويعيد ربي هذا الجمع الشريف وهذا اليوم السعيد علي وعليكم وعلى من نحب وعلى من حضر هذا الجمع ومن له تعلق بنا وعودة الدم وفي زيادة من العلم النافع والعمل الخالص المقبولة لديه. الله ينظر إلى وادينا وقطرنا وجميع أقطار المسلمين ويأمر وادينا بالعلم ويزرق نور العلم فينا وفي أولادنا وفي أصحابنا وفي أهل عصرنا. الفاتحة لنيه قبول هذه الدعوات وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. Amma ba'd, alhamdulillah, segala puji kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya. Ikhwan rahimakumullah, alhamdulillah kita duduk di dalam majlis ini, majlis Khatmul Bukhari. Al-Imam Al-Bukhari, sebagaimana yang kita tahu bahwa beliau adalah sebagai seorang ulama, sebagai seorang ahli hadis, menghabiskan waktu dan umurnya di dalam khidmah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga beliau disebutkan sebagai Amirul Mukminin fil hadis, sebagai Amirul Mukminin dalam pembahasan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ikhwan rahimakumullah, beliau Al-Imam Al-Bukhari menghadapi berbagai macam cobaan dan ujian. Beliau dalam satu kisah ketika beliau datang ke kota Naisabur, beliau disambut dengan banyak ribuan orang pada saat itu, hingga dikatakan bahwa beliau itu disambut dari jarak yang sangat jauh sekali dari sebelum kota Naisabur. Tetapi sampainya di kota Naisabur, beliau mendapatkan fitnah hingga beliau akhirnya keluar daripada kota Naisabur, dan tidak ada yang melepas kepergian beliau kecuali satu orang saja. Lalu sampailah beliau di kota Bukhara. Beliau berpindah ke tempat negeri lahirnya beliau. Ketika sampai di kota Bukhara, beliau pun mendapatkan fitnah.
Pemimpin Bukhara di masa itu berkeinginan untuk mendatangkan Imam Bukhari datang ke tempat beliau mengajarkan kepada anak-anaknya tentang ilmu hadis. Kitab Sahih Al-Bukhari dibacakan, ingin dimintakan kepada beliau, tetapi apa ikhwana rahimakumullah, beliau menolaknya. Beliau menyatakan bahwa sesungguhnya ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Sehingga akhirnya pemimpin Bukhara merasa sakit hati dan mengusir beliau dari tempat kelahirannya. Beliau akhirnya berpindah ke kota Samarkand. Di situ ada kerabat beliau, Al-Imam Al-Bukhari. Tetapi fitnah pun tidak habis. Beliau pun kemudian diusir oleh orang-orang di daerah tersebut yang mendengar fitnah di Naisabur. Sehingga akhirnya beliau pun berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma innahu qad dhaqat alayya al-ardu bima rahubat faqbidni ilaik. Ya Allah, terasa sempit dunia ini, bumi ini bagi aku, maka cabutlah nyawaku. Beliau pun sudah persiapan akan berangkat dari kota Samarkand. Tetapi baru berapa langkah akhirnya beliau terjatuh dan wafat. Wafat di Samarkand dan dikuburkan. Ikhwana rahimakumullah, apa yang terjadi? Kubur beliau tercium bau wangi beberapa hari lamanya didapati oleh orang-orang Samarkand. Cahaya yang menjulang tinggi dari kuburnya sampai ke langit mereka lihat. Dan ikhwana rahimakumullah, tidak sampai itu saja. Beliau Al-Imam Bukhari karena kesungguhannya kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah muliakan hingga kitab beliau Sahih Al-Bukhari dibaca setiap tahunnya dan dihatamkan di berbagai tempat. Keberkahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Ikhwana rahimakumullah, orang sekelas Al-Imam Al-Bukhari saja dapatkan ujian dan cobaan, apalagi kita. Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Allah Subhanahu wa taala jika menyukai seorang hamba, jika menyukai suatu kaum, maka Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka cobaan. Maka kita berhusnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala, berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala atas apa yang menimpa pada negeri kita ini saat ini. Corona, wa ma adraka ma corona. Ya. Ikhwani rahimakumullah, lihat apa yang harus kita kerjakan dan apa yang harus kita sikapi dengan keadaan semacam ini. Tidak lain, kita harus berikhtiar apa yang menjadi kewajiban kita di dalam berikhtiar. Dan kita harus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua hal ini yang perlu kita perhatikan. Kita lihat kisah yang tentunya insya Allah kita sudah mendengar, kisah Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu wa ardah. Ketika beliau berangkat menuju ke kota Syam, pada saat itu disambut oleh Abu Ubaidah ibn al-Jarrah dan sahabat-sahabat panglima-panglima daripada orang-orang yang ada di negeri Syam pada saat itu. Maka dikatakan kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu wa ardah bahwa di negeri Syam telah ada wabah penyakit. Maka apa yang harus kita lakukan? Ikhwana rahimakumullah, lihat apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau pada saat itu tidak langsung mengambil keputusan, tetapi bermusyawarah kepada kaum muhajirin, orang-orang Ansar, tokoh-tokoh Quraisy, yang akhirnya beliau pada saat itu mengambil keputusan untuk kembali ke kota Madinah jauh daripada wabah. Saat itu Abu Ubaidah ibn al-Jarrah mengatakan kepada Sayyidina Umar bin Khattab, afiraran min qadarillah, wahai Umar, wahai Amirul Mukminin, apakah kita harus lari daripada takdirnya Allah Subhanahu wa taala? Maka Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, lau ghairuka qalaha ya Aba Ubaidah.
Andai yang mengatakan ini orang selain kamu wahai Abu Ubaidah. Beliau tidak ingin berselisih dengan Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Naam, nafirru min qadarillah ila qadarillah. Ya, kata beliau, kita lari daripada takdirnya Allah subhanahu wa ta'ala menuju takdir Allah subhanahu wa ta'ala yang lainnya. Begitulah yang dilakukan oleh Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, menunjukkan bahwa seseorang harus berusaha dan itu termasuk daripada takdirnya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam kisah yang lain disebutkan ada seorang pencuri di masa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu wa ardah yang tertangkap. Lalu beliau Sayyidina Umar perintahkan untuk dipotong tangannya. Sebagaimana hukum syariat Islam yang berlaku semacam itu. Orang tersebut mencari alasan, ya Amirul Mukminin, saraktu biqadarillah. Wahai Amirul Mukminin, saya ini mencuri karena takdirnya Allah. Sehingga seharusnya saya nggak bisa disalahkan, nggak perlu kemudian dipotong tangannya. Apa jawab Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu? Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, wa ana aqta'uha biqadarillah. Saya pun akan potong tangan kamu dengan takdirnya Allah subhanahu wa ta'ala. Semua dengan takdirnya Allah subhanahu wa ta'ala. Usaha ikhtiar termasuk daripada takdirnya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ikhwan rahimakumullah, beliau mengingatkan kepada orang-orang yang pengangguran. Saat itu yang merasa bahwa dirinya mau tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala, beliau mengatakan, inna sama' la tumtir dahaban. Sesungguhnya langit itu tidak menurunkan hujan emas. Seseorang hendaknya berusaha, berikhtiar. Kata beliau Sayyidina Umar bin Khattab, al-mutawakkil huwallazi yulqi habbahu fil ardi wa yatawakkal 'ala Allah. Seseorang yang bertawakal, sungguh-sungguh tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala adalah seseorang yang menanamkan biji benih daripada tanaman di tanah lalu bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini digabungkan dan tawakal seseorang, lalu kemudian jangan jadikan usaha ikhtiar meniadakan daripada tawakalnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ikhwan rahimakumullah, apa yang menjadi ranah kita dalam syariat, apa yang memang harus kita lakukan, ya tentunya kita lakukan. Saat ini kita menghadapi wabah daripada penyakit yang tentunya kita banyak mendengar informasi, dan pemerintah pada saat ini memberikan kepada kita aturan-aturan. Maka ikhwan rahimakumullah, tidak ada salahnya dalam kita berikhtiar, dan itu termasuk pahala dan ibadah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita sudah menghadapi di kota Solo ini bahwa sesungguhnya ada masjid-masjid dan memang dinyatakan bahwa termasuk daripada zona merah kota Solo ini. Maka mungkin saja ada saat-saat nanti kita akan hadapi masjid tidak berjumatan di tempat tersebut. Kita tidak usah resah dalam permasalahan ini. Ini suatu hal yang termasuk daripada ikhtiar kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dalam menghadapi wabah yang semacam ini. Kemudian yang kedua yang perlu ditekankan dalam hal tadi saya katakan adalah berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala, bermunajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Andai setiap daripada kita kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mari pada saat ini kita meminta kepada diri kita sendiri semuanya, sebagai mana tadi disebutkan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, mana sirahnya para salaf kita. Andai kita ini mengajak diri kita untuk kembali menghidupkan sirah para salaf kita, yang mana dulu mereka selalu membuka kitab Al-Quranul Karim, mereka selalu kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala,
malam qiyamul lail, berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Andai setiap dari kita melakukan hal semacam ini, bukan suatu hal yang sulit untuk kemudian dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala wabah ini. Amin Allahumma amin. Ikhwana rahimakumullah. Sayyidina Umar bin Khattab pernah berdoa di dalam doanya, Allahumma rzuqni syahadatan fi sabilik waj'al mauti fi baladi rasulik. Ya Allah, jadikan aku ini mati syahid di jalanmu ya Allah, dan jadikan mati aku ini di negeri Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau gabungkan dua hal, di jalannya Allah dan di negerinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwana rahimakumullah, Sayyidatuna Hafsah ketika dengar doa semacam ini mengatakan, anna laka hadza, bagaimana bisa dapat semacam ini, mati syahid tapi di kota Madinah. Kita tahu bahwa kota Madinah negeri aman, tidak sedang perang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Berperang ke Persia, berperang ke Romawi. Kota negeri Islam saat itu sudah kuat sekali. Bagaimana bisa mati syahid di kota Madinah? Ini sesuatu hal yang sulit untuk dibayangkan. Tapi Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, ya'tini bihillahu insya'a. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada aku jika dia Allah Subhanahu wa taala berkehendak. La ahmilu hammal ijabah walakinni ahmilu hammad doa. Aku tidak terbebani dalam masalah bagaimana terkabulnya doa, tapi aku terbebani dalam ini tempat matinya Umayyah bin Khalaf disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu persatu. Orang-orang kafir Quraisy, tokoh-tokohnya disebutkan oleh Rasulullah SAW di mana tempat matinya mereka semuanya dalam perang Badar yang keesokan harinya baru terjadi. Perawinya mengatakan sungguh tidak bergeser sedikit pun dari tempat yang ditunjuk oleh Rasulullah SAW. Ikhwana rahimakumullah, sudah semacam itu mukjizat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah malam harinya? Malam harinya Rasulullah tidak tidur, berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala seraya mengatakan ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum terus. Beliau mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, jika hancur kelompok kecil ini fa innaka la tu'bad abada. Engkau tidak akan disembah selama-lamanya ya Allah. Doa sampai selendang Rasul sallallahu alaihi wasallam, syal ridaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam terjatuhkan. Sayyidina Abu Bakar kemudian mengambilnya seraya mengatakan, ya Rasulullah, innallaha la yukhzika abada. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyanyiakan engkau, tidak akan mengecewakan engkau selamanya, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lihat ikhwan rahimakumullah, kenapa Rasul malamnya tetap berdoa padahal sudah tahu esoknya bakal diberikan kemenangan oleh Allah. Tidak lain menunjukkan kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba hendaknya berada di pintu Allah Subhanahu wa taala, berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ikhwan rahimakumullah, duduk kita di dalam majlis ini Khatmul Bukhari, sebagaimana yang disebutkan oleh para salaf, mereka selalu membaca kitab Bukhari dan menghatamkannya untuk suatu hajat yang sangat penting. Dan kita punya hajat yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala angkat bala di negeri Indonesia ini, di negeri kaum muslimin, dijadikan negeri yang aman, tentram, insyaallah semuanya sehat walafiat, diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala yang sempurna. Amin amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Beruntung sekali kita menghadiri majlis yang penuh berkah ini. Majlis ini adalah majlis yang bersambung dengan majlisnya Rasulullah. Karena itu tidak salah kalau ada yang mengatakan ini majlisnya Nabi Muhammad. Karena di sini disebutkan aqwal wa af'al wa sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda salat menyatakan menghadap kiblat, padahal kiblat kita Ka'bah ada di Mekah. Tapi Anda menghadap ke arah kiblat, itu adalah sambung ke Ka'bah yang ada di Mekah. Anda di sini menghadiri majlis ada di Solo ini. Bayangkan Anda dulu pernah menyaksikan Habib Anis ada di sini, membacakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habib Anis saat itu juga membayangkan bagaimana beliau melihat ayahnya Habib Alwi membacakan hadis Rasulullah. Habib Alwi membayangkan bagaimana Habib Ali membacakan hadis Rasulullah. Terus demikian sampai bagaimana Imam Bukhari membacakan hadis Rasulullah. Terus gurunya dan sampai akhirnya sahabat mendengarkan langsung, melihat langsung, mengambil langsung daripada Rasulullah. Rantaian ini adalah Anda menghadiri majlis Nabi, Anda mendengarkan gaulun Nabi, Anda juga Anda mengambil daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu beruntung sekali kita menghadiri majlis ini ya ikhwani. Al-Imam Al-Bukhari adalah termasuk salah satu manusia yang sangat berjasa terhadap umat Islam. Seluruh hidupnya adalah untuk khidmat kepada kaum muslimin dengan mengumpulkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Beliau lahir di tahun 194 Hijriah. Tanggal 13 Syawal, hari Jumat, lahir setelah sholat Jumat. Hidup dalam keadaan yatim, diasuh oleh ibunya, tapi Allah berikan kecerdasan yang luar biasa. Memang Allah ciptakan beliau adalah untuk melestarikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika masih kecil, banyak orang yang berkata, ini anak sudah hafal 1000 hadis Rasulullah. Beliau tersenyum menyatakan, enggak benar ngomongnya. Kenapa? Memangnya kurang? Kenapa? 100.000 hadis Rasulullah. Berjalan sampai mencapai ribuan mil hanya untuk mencari hadis Rasulullah, bukan mencari duit atau bekerja. Ribuan mil ia lalui karena mendengar di situ ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah datang di tempat tujuan, salat 2 rakaat, langsung menuju ke masjid salat 2 rakaat. Setelah itu ia temui orang yang dimaksud tadi itu dan ia teliti, ini layak enggak untuk diambil hadisnya daripada Rasulullah. Setelah layak dan ia ambil, dia sholat 2 rakaat syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Puluhan tahun ia habiskan hidupnya untuk itu saudara. Bukan untuk bingung tuku, walah bingung pasar, walah bingung mata uang naik atau tidak, tapi untuk hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tantangan tadi sudah diterangkan oleh Ustaz Umar As-Segaf. Tapi beliau tidak ingin ketenaran memang. Dia mengumpulkan sebagai khidmatnya untuk Nabi Muhammad dan menyampaikan untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau dikenal sebagai Amirul Mukminin fil Hadis atau Imamul Muhadditsin, memang beliau bukan orang Arab. Beliau bukan orang Arab. Yang ada di Irak, ulama-ulama di Irak cemburu. Apa iya orang ajami ini jadi Amirul Mukminin fil Hadis? Mereka berkumpul, ulama-ulama tadi itu membawa 100 hadis yang sanadnya diacak-acak saudara.
Sanad itu rijalul hadits, an fulan, an fulan, an fulan sampai qala Rasulullah, itu namanya sanad. Kalau isi hadits namanya matnul hadits, matan. Sanadnya diacak-acak. Pertanyaan pertama diajukan, menurut Anda bagaimana Bukhari? An fulan, an fulan, an fulan qala Rasulullah, demikian. Kata Bukhari, la a'rifu dzalik. Aku enggak tahu itu. Yang kedua mengajukan, kalau begini, hadis yang riwayat ini begini, bagaimana menurut Anda? La a'rifu dzalik. Sampai ke 100. Jawaban mereka, iya, kalau la a'rifu semua orang bisa. Setelah selesai yang 100, Bukhari mengulang lagi, pertanyaan kamu yang pertama an fulan itu salah, yang benar itu an fulan. Pertanyaan kamu yang kedua an fulan, yang salah apal diulangi lagi dan dibenarkan dalam satu majelis. Baru mereka mengakui, wah pantas nih Amirul Mukminin nih, pantas Imamul Muhaddisin radhiyallahu anhu. Beliau sebelum meninggal dunia, Abdul Wahid bin Adam At-Tawawisi pernah mimpi ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi manamih anna Nabi sallallahu alaihi wasallam wagibun fi tariq wa jama'ah min ashabih. Dia mimpi Rasulullah berdiri di jalan bersama beberapa para sahabatnya. Ditanya, ma wufukuka huna ya Rasulullah? Kenapa Anda berdiri ada di sini? Untuk apa ya Rasulullah? Antadhiru Muhammad bin Ismail. Aku lagi menunggu kedatangan Muhammad bin Ismail. Bangun dari tidur, udah nggak lama mimpi dia. Nggak lama dia mendapatkan kabar Imam Bukhari ternyata meninggal dunia. Saat kapan? Saat persis mimpinya dia. Nabi menunggu kedatangan Imam Bukhari karena memang beliau adalah khidmat, seluruh umurnya adalah untuk Nabi Muhammad SAW. Beliau meninggal pada malam Sabtu, persis malam hari raya Idul Fitri di tahun 256 Hijriah. Umur beliau 62 tahun kurang 13 hari. Akhirnya bagaimana Allah tunjukkan karamahnya? Dari kuburan Imam Bukhari keluar bau yang begitu semerbak harum yang bukan dicium orang-orang berziarah, bahkan seluruh daerah tadi itu menciumnya, sehingga berbondong-bondong orang dari penjuru berziarah kepada beliau mengambil berkah daripada Imam Bukhari radhiyallahu anhu. Lebih daripada itu, harumnya kitab Bukhari di setiap zaman diakui kesahihannya oleh ulama radhiyallahu anhu. Beliau adalah seorang yang mujabud dakwah. Beliau telah mendoakan orang yang membacanya, sehingga dikatakan Sahihul Bukhari ma guri'a fi shiddati illa furrijat wa la rukiba bihi fi markabin fagharigat. Sahih Bukhari ini tidaklah dibaca dalam keadaan musibah, manusia tadi itu dalam keadaan tertekan di atas bumi ini, kecuali insyaallah berkat baca kitab Sahih Bukhari akan Allah Subhanahu wa taala bereskan itu semua urusan. Jangan khawatir, insyaallah Anda selamat insyaallah. Karena di sini dibacakan qiraat Bukhari, dan tidak ada Bukhari itu dibaca di kapal yang kita naiki, kapal laut akan tenggelam. Insya Allah berkat baca Bukhari tidak akan tenggelam, dijaga oleh Allah. Karena itu ya ikhwani, ini adalah ikhtiar yang tepat, yaitu dengan menyebut nama Nabi, menghadiri majlis Nabi Muhammad SAW. Kalau sudah seperti majlis ini tidak turun rahmat, majlisnya siapa yang akan turun rahmat ya ikhwan? Majlisnya Nabi tidak turun rahmat, majlis mana lagi yang akan turun rahmat ya ikhwani? Ta'arrud li nafahatillah itu dianjurkan, maka tidak ada ta'arrud li nafahatillah yang lebih besar daripada menghadiri majlisnya Rasulullah SAW. Tapi menghadiri majlis ini perlu adab ya ikhwani, perlu adab. Tidak ada kalam yang lebih berharga setelah kalamullah melebihi kalam Nabi Muhammad SAW.
Karena itu perlu adab. Jangan di sini ada dibacakan hadis Rasulullah, Anda bicara corona di sana. Anda bicara masalah ekonomi ada di sana. La, uskut. Diam. Dengarkan hadis Rasulullah. Dan bukan hanya sekedar dengan sama'ul udhun. Bukan dengan sama, dengan hanya mendengarkan telinga, tapi dengarkan dengan hati kamu, terima dengan hati kamu. Baru Anda keluar dari majlis ini insyaallah mendapatkan sir Rasulullah. Madad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadang-kadang kita hanya hadir dengan jasad tapi tidak dengan adab ya ikhwani. Hati kita berpikir yang lainnya. Hati kita berpikir yang lainnya. La, disinilah tempat turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tidak mendapatkan rahmat di sini berarti Anda sudah menjadi orang yang jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya ikhwani, bayangkan bagaimana mereka mendengarkan hadis Rasulullah yang langsung dapat bimbingan daripada Allah, para sahabat Rasulullah. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang beradab dengan para sahabat. Beruntungnya mereka mendapatkan itu semuanya. Tapi itu tertularkan kepada tabi'in, sampai tertularkan kepada kita mendengarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu dalam pembukaan hadis pertama, innamal a'malu binniyat, dari Sina Umar. Sina Umar bukan hanya menceritakan sabdanya Nabi, tapi ra'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'idal mimbar wa qala innamal a'malu binniyat. Aku melihat Rasulullah saat itu naik mimbar dan Nabi saat itu berkata innamal a'malu binniyat ila akhiril hadis. Dia membayangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu Anda di majlis seperti ini bayangkan beliau ada di majlis ini. Dan tidak jauh Nabi hadir di majlis ini. Karena Allah berfirman, ya ikhwani, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Ketahuilah bahwa di antara kalian itu hadir Nabi Muhammad. Amal umatnya ini diketahui oleh beliau binasil Quran wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Beramallah kalian, Allah menyaksikan amal kalian, Rasulullah menyaksikan amal kalian, orang-orang beriman juga menyaksikan amal kalian. Karena itu jangan kita menjadi orang yang merasa jauh dari Nabi Muhammad. Anda betul-betul menjadi orang yang merugi ya ikhwani. Selalulah dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beradablah setiap saatnya. Bahasanya adalah ta'alluq ya ikhwani. Ta'alluq. Kalau kita ini ta'alluq dengan Nabi, segala urusan kita persiskan dengan Nabi Muhammad. Kita makan, kita ingat sama Rasulullah. Bagaimana tata cara Rasulullah makan? Doa apa yang dibaca Rasulullah sebelum makan? Bagaimana sebelum makan dilakukan cuci tangan? Setelah makan doa apa? Cuci tangan dan seterusnya kita lakukan. Kita berarti ta'alluq dengan Nabi ketika makan. Ketika minum juga begitu. Ketika berpakaian, ketika mencopot pakaian, ketika kita di rumah, di luar rumah, masuk pasar, naik kendaraan, segala hal ta'alluq dengan Nabi. Ketika sudah ta'alluq dengan Nabi, maka disitulah akan menjadi tasyawwuq dengan Nabi, rindu dengan Nabi, rindu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika sudah rindu dengan Nabi Muhammad betul-betul dari Anda, hati Anda, maka Allah akan sampaikan tadzawwuq, benar-benar Anda akan menyaksikan Rasulullah. Mungkin di mimpi, mungkin ya ghadha, dan dunia barzakh sampai akhirat insyaallah. Jangan alergi ru'yatun Nabi ya ghadab. Itu ada dalam hadis Bukhari, man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqظah. Kata Nabi, siapa orang yang ngelihat aku di mimpi bakal ngelihat aku dalam keadaan yaqظah. Bukan di akhirat ya ikhwani. Kalau di akhirat mimpi nggak mimpi kelihatan Nabi, tapi itu fid dunya, di dunia itu akan dicapai bagi orang yang ada tadzawwuq dengan Nabi, yang merasa dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu di antara mereka bagaimana berkata, wallahi law ghaba anni Rasulullah tarfata ainin lam a'dadtu nafsi minal muslimin. Di antara mereka berkata apa? Demi Allah, kalau seandainya Nabi lenyap dalam pikiranku sekejap mata, aku ragu terhadap Islamku.
Setiap saatnya Nabi. Sebagaimana Syekh Abdul Qadir Jilani menyatakan, ma gumtu qiyaman wala qa'adtu qu'udan illa wala akaltu aklan wala syaribtu syurban illa idza qala li bihaqqi alayka kul wa bihaqqi alayka isyrab. Demi Allah, saya tidak makan dan tidak minum kecuali kalau sudah Nabi menyatakan, demi aku makan wahai Abdul Qadir, demi aku minum wahai Abdul Qadir. Semuanya biisyarah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka ada berkata, "Kaifa ghaba anni Rasulullah wa huwa aslu wujudina?" Bagaimana aku bisa lupa dari Nabi sedangkan aku wujud karena berkat Nabi? Ya ikhwani, mana mungkin ada buah mangga yang keluar tanpa pohon mangga? Kita wujud karena Nabi Muhammad, kemudian kita lupa dengan asal wujudina? Nggak mungkin, kata dia. Saya akan selalu ingat asal wujudina wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka ada berkata, ma hadartu majlisan illa tahaqqaqtu anna nabi Muhammad SAW hadar fi. Di antara mereka menyatakan, demi Allah, tidak ada satu majlis aku hadir kecuali kalau aku sudah yakin Nabi Muhammad hadir di itu majlis. Ini yang tidak ada pada diri kita, ya ikhwan. Antum hadir ada di sini, kita hadir di sini adalah sudah khair kabil. Kita iqbal ila Rasulillah, iqbal ila Allah dengan jasad kita. Kita maju, kita sudah mau menghendaki diri kita dekat dengan Allah dengan jasad kita. Tapi kadang-kadang al-qalb ghafil, hati yang tidak hadir di sini, hati ke yang lainnya, hati urusan duniawi. Karena itu sa'idu, kata Habib Ali, kamu bantu jasad kamu sekarang ini dengan hati kamu, taklukkan dengan Nabi, rindulah dengan Nabi, pikirkan Nabi, cintai Nabi, maka kamu bubar dari majlis ini insyaallah aman dunia akhirat. Kamu bubar dari majlis ini akan tercapai semua hajat kamu dunia sampai akhirat. Begitu seharusnya yang harus dilakukan oleh setiap mukmin, ya ikhwani. Naam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penyelamat kita dunia akhirat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah aman bagi kita dunia sampai akhirat. Nabi Muhammad itu adalah rahmat bagi kita dunia sampai akhirat. Karena itu jangan ada satupun yang jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan harapan kita utamanya adalah dekat dengan Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk daripada adab, amalkan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita semuanya mampu mengamalkan sunnahnya Nabi, tapi kadang-kadang kita meremehkan. Ya ikhwani, kita ini banyak ditegur oleh Allah bagaimana pentingnya kita ingat sama Nabi. Ini misalnya siwak, kita mampu pakai siwak, tapi kita tidak melaksanakan itu. Kita bisa sholat duha, tapi kita tidak laksanakan itu. Kita bisa qiyamul lail, tapi tidak laksanakan itu. Sunnah-sunnah Nabi terbengkalai. Lah kalau sudah sunnah Nabi, man tahawana bisunnah tahawana bil wajibat. Kalau sudah kita meremehkan sunnah, jurusannya ngeremehkan yang wajib. Kalau sudah meremehkan yang wajib, nanti akhirnya tahawana bil iman, kita remehkan masalah iman dan Islam kita. Karena itu kita harus beradab. Apa yang kita dengar dari Nabi, laksanakan dengan baik, terapkan kepada anak-anak kita. Jangan kita anak-anak kita ini kita piara seperti biara seekor binatang, yang penting kita kasih makan. Ajari adabnya makan. Yang penting anak kita tidur, ajari adabnya tidur. Yang penting anak kita masuk WC, ajari tata caranya. Ajari itu semuanya, ya ikhwani, biar mereka menjadi anak beradab. Kata Habib Ali Al-Habsyi, man ahmala awwaladahu fis sighar da'u fil kibar. Siapa orang yang dia tadi itu sembrono dengan anaknya ketika masih kecil, tidak diatur adabnya, besarnya akan hilang. Anda menangis pun akan tertawa Anda.
Anda berharap apapun dengan anak Anda, dia akan meremehkan Anda semuanya. Kenapa? Karena antum telah tidak mendidik Anda mulai dari kecil. Karena itu ajari mereka cinta kepada Nabi Muhammad, ajari kepada cinta kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyatakan adibu auladakum ala thalathi khisal. Boleh anak kamu jadi profesor, boleh anak kamu jadi dokter, boleh semuanya, tapi ajari 3 hal yang terpenting. Hubbi nabiyikum, ajari cinta dengan Nabi Muhammad. Wa hubbi ahli baitih, cintai keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan menjadi orang yang benci kepada keluarganya Rasulullah, alergi dengan keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbi qiraatil Quran, ajari anak Anda cinta membaca Al-Quran. 24 jam tidak mendengar anaknya baca Quran, enggak pernah orang tuanya prihatin. Dia anggap itu hal yang biasa. 24 jam ya ikhwani, anaknya kadang-kadang menyanyi yang lebih parah daripada keluarganya Nabi. Karena itu ayo kita kembali lagi. Ini adalah tariqus salamah. Ini semuanya peringatan dari Allah. Wala nudhigannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar la'allahum yarji'un. Ini azab turun, adab-adab yang remeh ini, bukan adab yang berat, bukan seperti adabnya kaum Nabiullah Hud, bukan adabnya kepada Nabiullah Lut. Ini adab-adab remeh. Itu semuanya bukan karena Allah ingin menghancurkan umat Muhammad. La, la'allahum yarji'un, untuk mereka kembali lagi ke ajaran Allah, untuk mereka kembali kepada ajaran Islam. Kata hafidul wajibat, jaga yang wajibat, hafidu al-mandubat, jaga yang sunnah, terapkan dalam keluarga kita. Insyaallah antum fi aman, insyaallah antum fi salamah, berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat Habibana Ali, dan berkat insyaallah aslafuna salihin, berkat al-Imamul Bukhari. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Mudah-mudahan insyaallah Al-Habib Hasan dan ikhwani Al-Habib Ahmad, Al-Habib Hussein, Al-Habib Abdullah, semuanya Allah subhanahu wa ta'ala berikan panjang umur, sehat walafiat, bisa meneruskan apa yang diteruskan oleh Al-Habib Anis. Dan mudah-mudahan insyaallah barakah ini majlis bukan hanya kepada kita, tapi keluarga kita yang ada di rumah dapat barakahnya insyaallah. Bahkan seluruh masyarakat sekitar kita akan dapat barakahnya insyaallah. Bahkan seluruh wujud insyaallah berkat barakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya insyaallah diberikan panjang umur, sehat walafiat, zahir batin. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmad Syekh bin Muhammad Syarif bin Ali Al-Haddad. Allahumma ja'alhu min awladi salamah wa min tawil al-a'mar, waj'al qudumuhu qudum mubarak li ahlihi wa walidayhi, waj'alhu baran bi walidayhi wa muti'an li rabbih wa qurratu a'yunin li aslafi salihin wa alamana wa talibaha wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. الفاتحة بنية الشفاء للحبيب حسين. الفاتحة بنية الشفاء للحبيب حسين بن حسن الإدروس والحبيب لقمان بن محمد بن شيخ أبو بكر. نسأل الله الكريم أن يمن عليهما بالشفاء العاجل واللطف الشامل، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما وألما وطالبها وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين حمدا ينكشف به من الحمد سر المعمى
فيقف به الحامد من الاسم على المسمى حمدا يستغرق جزئيات الحمد وكلياته عدد أفراد الوجود وذراته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد داعي الحق بالحق في كل مقيد ومطلق جامع الكمالات الإنسانية وطور التجليات الإحسانية ومظهر رحمة الله في الوجود الخلقي حامل رواء التبليغ باللسان الصدق في المجلى الحقي ومجلى الشهود الامتنان في المقام العياني المعرب باللسان الفرقاني عن حقيقة معنى المثاني من دعا إلى الله على البصيرة النافذة فكانت به القلوب في مجال الاستبصار لائذة وعن شواهد الحق بلسان الجمع آخذة ومن شر عوائق الوقوف عن النفوذ في الإقبال عائذة. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة مستمرة أبدا لا تبقي في مراتب الأعداد عددا. اللهم إن قلوب محبي حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم متعشقة إلى شهود ذلك الجمال باسط أكف الضراعة والابتهال سائلة منك أن تجدد لها في كل نفس وطرفة ولمحة وصلة تامة بذلك الجناب والخلعة لا تخلق من حب أشرف الأحباب. وقد شرفتنا يا رب بالإيمان به وبما جاء به محض منة ساقتها إلينا أقدارك المنتشرة في الوجود ويسرت لنا عنايتك الخاصة الواصلة من حضرة الجود. وكما أكرمتنا بهذا الفضل العظيم فثبتنا عليه وكما أنعمت علينا بهذا المدد الجسيم فأحينا متمسكين به صادقين في التوجه إليه. وقد سمعنا أحاديثه الصحيحة وأقواله المليحة ففهمنا منها ما فهمنا وعلمنا منها ما علمنا وكلها تحدون إلى الوفاء بحقك والصدق في معاملتك وقلوبنا ونواصينا بيدك ولا سبيل إلى التحقق بها إلا توفيقك. فنسألك اللهم بحقه عليك أن توفر حظنا من التوفيق وأن تسلك بنا في فهمها والعمل بها أقوم طريق توصلنا إلى أعلى رفيق مع خير فريق. وقد حضرنا مجالس إملائها وتلاوتها وفاء بحق ذلك الحبيب المحبوب وامتلاء بسماع ذلك الكلام الذي تنبسط بسماعه الأرواح والقلوب وليس معنا استعداد ولا قابلية في العمل بما تدعون إليه تلك الأحاديث المروية وقد حال بيننا وبين فهم معناها والعمل بمقتضاها كسب الذنوب والسيئات وانقطاعنا بالشهوات والفانيات. فإنا يا مولانا نازلون ببابك مستشفعون بأجل أحبابك سائلون منك أن تصرف عنا كل ما يعوقنا عنك وعن فهم كتابك وإجابة داعي خطابك في كتابك متوسلون إليك بأجل الوسائل لديك وأشرف المحبوبين لك أن تفتح لنا بابا في الفهم عنك يوصلنا إلى معالم القرب منك ومشاهد الأخذ عنك في حركاتنا وسكناتنا وأعمالنا ونياتنا وأشهدنا سر العمل لما دعوتنا إليه والإخلاص القصد فيما ندبتنا إليه. اللهم أعد بركة هذا الجمع المشهود على جميع الوجود بما تقر به عين الوالد والمولود. اللهم أعد بركة هذا الجمع المشهود على جميع أهل الوجود بما تقر به عين الوالد والمولود. اللهم أعد بركة هذا الجمع المشهود على جميع أهل الوجود بما تقر به عين الوالد والمولود. وافتح أعين بصائرنا فتحا تشرق به أنوار سرائرنا واجمع قلوب أهل الإيمان على حفظ حقه والثبات عليه
والاستمساك منه بالعروة التي ليس لها انفصام والوقوف من ثمراته على ما يحب لنا الخلود في دار السلام. اللهم اجعلنا من المحبوبين لداعيك الباذلين وسعهم وطاقتهم فيما يرضيك، وابسط فينا وفي أولادنا وأهلينا وفي قطرنا وجميع أقطار المسلمين نور العلم النافع بسر تتشرف به المسامع في كل سامع وتظهر بركته في جميع المجامع. تكرم علينا يا كريم، تعطف علينا يا رحيم، واهدنا في الفهم عنك والخدمة لك الصراط المستقيم. وما تحركنا فيه من نية وعمل فتقبله، وما ارتكبناه من خطأ وزلل فاغفره، وامحو الخطايا وأجزل العطايا، واصرف عنا جميع البلايا. وما تفضلت به على الصادقين في حبك والراغبين في قربك فتفضل به علينا. اللهم ومن جمعتنا به أقدارك في هذا المجلس من إخواننا المؤمنين فابسط علينا وعليهم فيه بساط المغفرة للمذنبين والقبول للعاملين والإحسان للمسيئين والنجاة للغارقين واليقظة للغافلين والتوبة للعاصين. واصرفنا من هذا المجلس أجمعين بنيل ما أملناه وتحقيق ما رجوناه وغفر ما جنيناه والمسامحة فيما اكتسبناه. وكما وفقتنا لسماع كلام حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم فاكرمنا برؤية وجهه الشريف وهو راض عنا في اليقظة والمنام وفي الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة في الفردوس الأعلى مع إخواننا من النبيين والمرسلين وصالح عباد الله أجمعين. اللهم تقبل هذه الدعوات وعجل بالإجابات، وفقنا للعمل بالباقيات الصالحات، واختم لنا بالخاتمة الحسنة عند الممات. وخذ بيدي سلطاننا سلطان الإسلام وانصره على من عاداه من الكفرة واللئام، وشتت شمل أعاديه واصرف عنه من يؤذيه وما يؤذيه، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة بالقبول والإقبال وصلاح الأحوال ظاهرا وباطنا. أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، يفقهنا وإياكم في الدين، ويهدينا وإياكم سواء سبيل، ويؤلمنا وإياكم التأويل، ويجعلنا وإياكم علماء أتقياء صلحاء نجباء. وأن الله يغفر لنا ولوالدينا ولمن كان في السابق حاضرا معنا. اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعلهم مستقر أرواحهم فردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ونسأل الله كريما يبارك لنا في رجب شعبان ويبلغنا رمضان، وجعلنا ممن قامه إيمانا واحتسابا حتى نحظى بالغفران. وأن الله يصرف عنا ويحفظنا من كل بلاء والوباء، وبالخصوص فيروس كورونا، ويصفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويملي سر وإعانا ولا يخيب رجانا، ويرزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرة بدون تعب ولا مشقة، مع اللطف والعافية والتوفيق والهداية وحسن الخاتمة عند الموت، بعد طول الأمور في طاعة الله والرضا في خير واللطف والعافية والسلامة، وإلى حضرة النبي. فاتح. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. اللهم اجعل في طاعتك فرحي وسروري، وفي مرضاتك جميع أموري. اللهم يا عالم بحالاتي ومطلع على سرائري ونياتي، اقضي جميع حاجاتي واغفر ذنوبي وسيئاتي،
وتجاوز عن خطيئاتي وزلاتي وتقبل جميع حسناتي وسامحني فيما مضى وما يأتي واكتبني في ديوان ساداتي واسلك بي سبيل نجاتي في حياتي ومماتي. اللهم إني طامع في عطاك راغب في رضاك مستسلم لقضاك فاكتبني من أولياك واسلك بي سبيل هداك والحقني بأسفياك. Pengumuman sedikit, saya minta yang